Góðan dag. Í dag ætla ég að tala jafnaðarhröðun. Og jafnaðarhröðun er svolítið sérstaklega fyrirbæri. Þar sem að við erum að breyta okkar jafnt og þétt með sama magni. Þar að segja að við erum alltaf með svipað mikla hraðabreytingu á hverju sekund. Og við höfum talað það að hröðun væri þessi tala A, eða stærð A, og hún er alltaf mæld í metrum yfir sekundur í öðru. Metrum yfir sekundur í öðru. Og lokahraði sem við getum reikna fyrir hlut sem er að breyta hraða sínum, til dæmis ef við erum hlut sem er eitthvað einum ákveðnum hraða, sem við getum teknað sem lítið graf, eftir sem tíminn líður, þá eykst hraði hlutarins. Sest hraði er upp x með upp epsilon ásinn og tími er með fram x ásnum. Og undir jafnri hröðun, þá getum við áætlað það að bíllinn byrja að hluturinn réttar að sagt, byrja að hverjum hraða. Eykur hraða sem jafnt og þétt í beinni línu, eiginlega beinni línu heldur ekki að tekna. Og byrjar okkur einum hraða, Vaf 0 sem er byrjunarhraðin, endar á öðrum hraða sem er lokarhraðin og það tekur hann eitthvað tíma að komast þangað. Og það er ákveðin jafna sem getur gefa okkur upplýsingar það hver lokarhraðin verður að vera eða þú þekkir hröðunum. Og svo jafna er Vaf fyrir lokarhraða, Vaf 0 fyrir upphásaða, plus hröðunina sem að þú hefur á meðan þú ert að breyta hraðinu. Og tíminn sem maður tekur fyrir að breyta hraðanum. Þess að lokhraði er jafnt og upphraði. Plus hröðun sinnum tími. Dæmið svona hröðun væri bíll sem það er okkur ákveðnum hraða, eykur hraða sem síðan í eitthvað ákveði langan tíma. Þannig að við teknum svona lítinn bíl sem er að keyra á fleiri ferð, þannig að alltaf svo mikið fleiri ferð vegna sem er að keyra á 36 km hraða. Fyrst þess að byrja með, 36 km hverju klukkustund og er að drífa sig áfram. Og síðan eykur hann hraða sinn í eitthvað ákveðin tíma. Og við áætlum það að hann auki hraða sinn í 4 sekúndur. Þetta er hérna að tala sekúndur hjá mér. Og röðum bílsins á meðan hann auka hraða sinn verður síðan gefinn til þess að vera. Ég vel sem þessi stærð. Þessi stærð er gefinn fyrir þann sem á að leysa dæmi. Eða þá 3 metrar yfir sekúndur í öðru. Og núna strax þurfum við að passa okkur. Við fáum gefinn hraðan í kílómetrum á klukkustund, en hröðun er mæld í metrum yfir sekundur í öðru. Þannig við þurfum að breyta kílómetrum á klukkustund yfir í metra á sekund. Og markmið okkar erum að finna stærðina, Vaf, sem er loka hraðin, fyrir eftir spurningamerki, það er það sem við erum að reyna að finna. Og þá þurfum við fyrst að finna út í hvað byrjunarhraðin er, mældur í metrum á sekund. Og Vaf 0 er upphafshraðin sem hún byrjar á, sem eru 36 km á hverju klukkustund. Og til þess að breyta kílómetrum á klukkustund yfir í metra á sekundu, þá verður við deilt með 3,6 og þá verður það 36 deilt með 3,6. Og verður svarið út 3 metrar á sekundu eða 10 metrar á sekundu. Og við vitum hröðunina og við vitum tíman og þá getum við notað jöfnuna sem ég sýndi áðan þess að reikna lokahraðan á bílinn. Og bílinn byrjar á 10 metrum á hverju sekundu plus hröðunum sem að bílinn upplifir sem eru 3 metrar á hverju sekundu í öðru veldi sinnum 4 sekundur. Og út úr þessu kemur eru 10 metrar á sekundu plus
12 metrar á sekundu sem er sama að segja 22 metrar á sekundu. En við vitum ekki nákvæmlega kannski hvað 22 metrar á sekundu er og við viljum endilega vita þessa stærð í kílómetrum á klukkustund. Til þess að finna þessa stærð í kílómetrum á klukkustund þá margföldum við með 3,6 til þess að breyta metrum á sekundu yfir í kílómetrum á klukkustund. Það var þetta 22 sinnum 3,6 þess að breyta því yfir í kílómetra á klukkustund sem er að sama að segja 79,2 kílómetur á hverju klukkustund sem er þá lokahraði bílsins gefið að hröðun séu 3 metrar yfir sekundur í öðru og þú breytir hraða þínum í 4 sekundur.